Nuiaq aallakaatinneqalerpoq Salon Priscilla suleqatigalugu. Nuiaq aallartippoq, isiginnaarluarisi, tusarnaarluarisilu oqaloqatiginnissatsinnut. Maani aallakaatitsivitsinni uagut pulaartoqarumaarpugut, aamma nipilersortugut pulaartoqarumaarput. Karsi Bingo kingulliit eqqorneqartarmata massakkut aningaasanik tunniussisinnaanngikkallarpugut, kisianni unnuup ingerlanerani mobiilisi tigoriarlugit 1717-imut SMS-ersinnaavusi siullermik unnu 1, unnu 2, unnu 3. Nalunaarutigeqqaartarumaarpugut qaqugu unnu 1, unnu 2, unnu 3-lu aallartinnersut. Siullermik kisianni unnu 1 ingerlanneqarumaarpoq. Taanna Kalaallit Nunaanni sumiikkaluarulluunniit peqataaffigisinnaavat. Taava Karsi Bingossaagut, kingullermik Nanortalimmiippugut, Nanortallillu nunaqarfiini. Taava Nanortalimmiissinnaanngikkallarpugut. Aamma unnuk manna Qaqortumiissinnaanngikkallarpugut ukua marluk aallakaatitsinitsinni. Atagu sumi Karsi Bingossanerluta takulaariartigu. Uniffigisaa tassaavoq Paamiut. Paamiut nunaqarfiini unnuk manna. Taava Facebookimut ilisissaagut Karsi Bingo assinganik kommenterersinnaavarsi sianerfissaq. Paamiuniittariaqarputit nunaqarfinilu massakkut. Taamaanngippat Karsi Bingomut peqataasinnaanngilatit. Unneqqarallutit unnuk manna sumiiffik aallaavigalugu Karsi Bingomut peqataasinnaavutit, tassa aana aalajangiivoq una kaavisittagarput Paamiuni. Paamiuniissasugut nunaqarfiinilu. Assigiinngitsunik aningaasanik eqquissaqarlunilu unnuiaq ingerlanneqartarmat aana aningaasanut eqquiniaanermi siulleq ilitsersuullu imaluunniit nalorniguillu aana ilitsersuut. Hallo, isiginnaartoq. SMS-imik eqquiniaanermut ilaarusuppit? Nalornillutillu. 4.000 kroner, 6.000 kroner, kiisalu 10.000 kroner eqqorusuppigit? Taava aana ilitsersuut. Oqarasuaat tigoriarlugu allassavat unnu 1, unnu 2, imaluunniit unnu 3, nassiullugulu 1717-imut. SMS-erneq ataaseq 8 kroneqarpoq. Maannakkullu SMS-erneq siulleq aallartippoq. SMS 1717, unnu 1. Hansi uku ataqqivara una massakkut eqqartugassarput, kisianni oqaaseq. Nunap inoqqaavi. Qanoq illit paasisarpiuk? Tassa paasisarpara nunap qangarsuarli inoqqaavi. Nuna piulermalli inuusut siulliit. Taava kisianni massakkut taaguutigineqarpoq akuerisaalluni nunap uusoq, nunap inoqqaarigaatigut. Aap. Immaqa nunap inui. Nunap inui. Taanna pineqarunaraluarpoq. Kisianni massakkut aasariartorpugut angallatillu aqqaanneqalerpoq sinerissami. Illit arlaatigut qanoq piareersaateqarpit tassunga tungaatigut? Tassa piareersimavunga. Lastbiili utaqqisaavoq. Taava taanna piareeriarpat aqqaassuunga. Taava suliassat siulleq suussava? Suna eqqarsaatigaa? Suu aqqarpat angallatit. Tassa puttasunut pituutaasa aaqqissuunnissaat, isumannaarnissaat, taamaalereerpallu tassa. Soorunami aqqaqqaarpat ukua immap isaavii assigiinngitsut misissoqqaassavakka. Ussiitsoqariataarput kivisoqarsinnaagami ila. Taava allamorujussuaq saassaanga. Nipilersuutit mutiunerusut taamatut oqarusuppunga soorlu kingullertigut maani nunatsinni tusarsaagaluartuinnartut elektroniskimik nipilersornerit. Illit qanoq isumaqarfigisarpigit? Nuannarisorujussuuakka aamma tamakku. Aamma torragisaqaakka assut. Aamma allatulaaq nipilersoriaasiugami tassami rockit, jazzit, classic allallu taakkua soorunami ataqqinarput. Kisianni ukua aamma immikkut ineriartornerat sukkaqigami aamma nipit assigiinngitsut pilersittagaat soqutiginaateqaramik. Unnuk manna pulaartussagut tikilluaqquinnariartigit. Pulaartussaq siulleq Canadami najugaqarpoq. Aappaagulu uinilu nunatsinnut uternissartik naatsorsuutigivaat. Tusagassiortoq isiginnaartitsisartoq maannalu isiginnaagassianik ilitsersuisunngorniarluni ilinniartuusoq Vivi Sørensen maanna sofa aappalaartumut inginnani sofamut qasersumut ingissaaq. Pulaartussat aappaat aamma angalaannangajattuuvoq. Maannalu Nuummillatsiarnera iluatsillugu unnugiami pulaartorissavarput. Hans Ole Amundsen, tusaqqornartuliaa DBC Tapartali Grow, tusaamaleriivipparput. Maannalu ilaatigut nipilersoriaasaa soqutiginartoq immikkuullarissorlu tusagaqarfiginerussavarput. Unnummut maanga pulaartussagut tikilluaqquinnariartigit Vivi aamma Hans Ole. Tikilluaritsi. Qujanaq. Arnat siulliuneqartarmata. Vivi tusagassiortutut, isiginnaartitsisartutut, sofa aappalaartutullu ilisarisimavatsigit. Taakkua saniatigut, imminut ilisaritissagut qanoq ilisaritissavit? Immaqa soorlu oqaluttuanik oqaluttuartoq. Soorlu assigiinngitsut massakkut atulerpakka soorlu oqaluttuarfiit. Tusagassiornerup iluani imaluunniit TV-lerinermi oqaluttuat makkua. Taava massakkut isiginnaartitsinerup silarsuaani ilitsersuineq massakkut sammivara ilinniakkanni. Oqaluttuariaatsit assigiinngitsut misissorlugit. Taava soorlu imminut oqaluttuartutut immaqa nassuiarsinnaavunga, tassami ilisaritissinnaavunga massakkut. Inuttummi ilisaritissavit ukua saniatigut? Naluara. Kikkut panigaatsit? Panigivaannga angajoqqaama. Jorsi Sørensen, Stina Sørensen. Kujataarmiuupput. Ataataga arfinilinnut ukioqarlunga maani Nuummi nuunnikuuvoq. Taava Nuummiutut aamma taaneqartarpoq. Kisianni Kujataarmiuupput angajoqqaakka. Taamaammat Kujataarmiussaq tusaallunga peroriartornikuuvunga, asuki. Nuummiungaatsiarpunga kisianni. Nuummiuutit. Taava Hans Ole. Nipilersuusiortartuuvutit, eventtekniker. Una uanga eqarilaartarakku neriuppunga iluamik taallugu Tapartali Crew. Aap. Taamatut. Aap. Taakkua saniatigut imminut ilisaritissagavit? Hans Ole kinaana? Ja, uanga inuit immaqa nalunnginnerugaannga erinniortutut taalliortutullu. Soorlu Torluummi aamma erinniorlunga taalliorpunga, Tapartali Crew aallartippara. Namminersorujoorpunga massakkut assigiinngitsunik suliaqartarlunga, soorlu isiginnaagassianik peqataasarlunga, koncertinni pigissaallunga, turneerujoorlungalu assigiinngitsunik. Una aallartinnitsinni Tapartali Crew oqaaseq qanoq nassuiaasertaqarpa? Uanga atsinnginnakku Tapartali Crew, kammalaatima aana Aqqalup atseravinga. Imaattuminngaanneerpoq The Rocksteady Crew. Kalaallit taama ila erinarsortaramik, hey, yo, Tapartali Crew. Taava Aqqalu siunnersuutigamiuk Tapartali Crew. Taama tressisoq. Vivi, massakkut Canadami najugaqarputit. Oqarsinnaanngilanga immaqa canadarmiuuvutit. Kalaaliuvutit. Canadami. Kalaaliungaatsiarpunga. Ja. Aap. Taava qanorippa, soorlu nalunngilarput avalattarput Europamut kalaaleqatitta ilaat. Kisianni illit akimut. Tassa uanga Danmarkimi ukiut sisamat najugaqariarlunga isiginnaartitsisartunngorniarlunga. Ilinniagara inerakku taava masteri una Canadami aallukkiartorlugu. Allananaalaarpara Danmarkiminngaanniit tikilluni inuttut naligisutut pineqarneq. Taanna uanga assut nuannarisorujussuuara alutoralugu, Danmarkimi immikkoortitaasutut misigisimasarama, assigiinngitsutigut. Misigilaartarlunga ilaannik nalimissaq isiginngikkaanga, allaat atuaqatimma imaluunniit soorlu. Taanna arlaatigut alianartortaqarami, misigalunga imminut soorlu. Qanoq. Takutitsiniaannaavittariaqarlunga ila kalaaliulluartariaqarlunga soorlu taamatut. Taava Canadami nalimissaq isigigaminga eqqissisimanaqaaq arlaatigut soorlu iperaaneq massakkut atorpara. Taavalu tassami inuppalaarnerugama aamma Canadarmiut ammallutik. Nuannersorujussuarmik massakkut ilinniarpunga. Taanna assut qujamasuutigeqaara. Una tarrarsorfiunnalaartanngilaq soorlu Qallunaat Nunaanni taamatut ajattugaasut imaluunniit immikkoortitaasutut misigisima. Aamma nunatsinni soorlu tusartaripput kalaaleqatitta iluani aamma uagut pissusigigipput taanna. Soorlu uanga ilinnut imaluunniit Hans Julimut imaluunniit allanulluunniit pissuserisinnaasara immikkoortitsineq. Ia. Inuit akornanni taamatut pisoqartarpoq. Kisianni una uanga maluginiarnerusara tassaavoq, soorlu pisiniarfinni immikkoortitaasutut soorlu, imaluunniit nutsamik qalipaatit ila taakkua peqqutaallutik. Taanna allaanerusutut uanga isigilaarpara soorlu pisortaninngaanniit imatut pineqartarneq. Soorlu immikkoortitaasarneq. Tassa taanna soorunami inuit akornanni ila taamatut arlaatigut imaattortoqarpoq. Nujat, suu, yes. Dejligt. Okay, aappi. Aappi, mikrofoniuna nipiliulaaraluartoq. Imaat, soorlu nunatsinni aamma avissaartuunneq takussaavoq. Kisianni soorlu una pisortatigut pineqarneq soorlu kommuniminngaanniit imaluunniit soorlu. Aamma taakku malunnartarami Danmarkimi soorlu. Pisiniarfimmi immikkoortitaaneq soorlu taamatut. Taakku assigiinngilaarami aamma. Allamorujussuaq saassagu Hans Juli. Eventteknikeri sunaana? Eventteknikeri ilinniarfiuvoq imaattoq soorlu koncertini teknikeriuneq isiginnaagassiani imaluunniit soorlu konferencini teknikeriusinnaalluni. Taava tassani sammineqartarpoq nipilerinerit, qullilerinerillu, innaallagilerinerit, taava tassami sunaluunniit atorsinnaasarput allaat trukkerneq tamakkuuguissaaq ilinniartarpugut. Illit qanoq ilillugu soqutigilerpiuk tassami nunatsinni immaqa aatsaat tamakkua iserfigiartuaalerpagut aaqqissuussat taamaattut? Aa. Uanga nammineq iserfigaara imaattoq, Katuami sulinikuugama. Taava Katuami sulereerlunga ilinniarniarlunga ima aalajangernikuugama. Taava elektrikerit aalajangeraluarama. Taava inuit oqaluuteriarakkit apersorlunga sorusunnersunga ila. Taava oqarama makku soqutigisarallugit qullilerineq nipilerineq. Taava innersuunneqarama Frederikshavnimi eventteknikerit atuartoqarsoq. Tassami atuartorsinnaallunga. Taava massakkut sulerivit? Massakkut, naa, massakkut pause, tassami. Ukioq kingulleq, uummat ukioq affaa siulleq, angalaannavikkatta suliaqaannaavilluta, tusarnaartissaqattaarluta taava. Teknikeriusaqattaarlunga assigiinngitsunik soorlu qaammatit ernera angallapparput martsimiikkunni februarimi. Taava aamma unnuami ulloriaq qanormaa ateqarpa? Ukiumi ulloriaq. Ukiumi, aap. Tassani aamma peqataavunga piareersarneranni. Taava massakkorpiaq tullinnguuppoq, Avannaat angalassaaq Tapartaliq Crewlu meeqqanik tusarnaartissaqattaarluta Ilulissani Qasigiannguani Aasiannilu. Taava tassaagallarna tassa suliakka nalusuaannarpakka qaqugu takkutissanersut. Tassa namminersortutut. Ii, tassa suliassaaleqinngilatit. Ii, suliassaaleqinerpunga kisianni ilaanni piffeqartarpoq soorlu. Suliassaqanngivillunga soorlu sapaatip akunneri pingasut soorlu. Taanna nangiarnalaartarpoq kisianni ajornarpoq. Vivi, inuit aallaamasut ilagimmatsit, suliassaaleqinngitsoq. Massakkut qanoq ullutit atortarpigit? Massakkut tassa aalajangernikuuvunga susassaaleqilaarniarlunga. Imaat, ilinniarama massakkut ilitsersuisutut ilinniagaarnanngikkakka ukiut marluk. Taava semesteri naagami aprilimi. Taava uigalu Japanimi feriareerluta uteratta taava massakkut maanga Nuummi feriariarpunga angerlarsernermut. Nuunnguaq tikilaartariaqarakku. Taava ataatsimiillattaaliarpunga soorlu siunissami ukiup aappaagu naammassissaagami. Ja. Aappaagu projekterisinnaasakka soorlu. Inuit naapilaarlugit. Feriarlunga. Aap. Soralussaralunga. Allamut saarujussuannginnitsinni Nuummiuusi, ila, Nuummioruloorpusi. Aat. Hans Ole maluginialaartariga soorlu kammalaatip Hans Olers imaluunniit ila taannars. Aap, ja, ja. Suminngaanniit taanna aallarpoq. Nå, suk, Nuummiuninngaanniit. Una sanalinniit qanoq taassaviuk? Weavers. Taanna taasarpaat. Aa. Pinngamik guitarilik. Tassami taasarpaat. Hans Jukkers. Ilumoortumik. Ja. Aa, ja. Uani ulapinnerit allallu eqqartorneranni Vivi oqaloqatigiikkatta paasivara ukiut ualuit matuma siorna uippakajaarnermik eqqugaasimassutit. Aap. Qanoq misigeqqaarpiuk? Nalusannik uippakajaarsimavunga ila, tassami stresserlunga. Taava taamani maani KNR-imi sulillunga. KNR-toq nuunngikkallarmat suli. Labrador Kangiani pileruttormat. Taava allanik aallakaatitassianik aamma suliaqarama assigiinngitsut sammigakkit, taava suliakka amerlatsippallaartooramik. Taavalu saniatigut soorlu Rito Ritumik aallarnissaq ima pilersaarusiaralugu isiginnaartitserusunnermut isiginnaagassianik peqataallunga soorlu suliaqarpallaarujorujussuarama, taava katitereruttorlunga. Air Greenland pillugu aallakaatitassiornikuullunga. Katiterisarfimmi katitereruttorlunga tassa susinnaajunnaariasaarama. Tupinnartorujussuuvoq aamma imminut piumaffigisuulluni inuttut. Taamatut susinnaajunnaariasaarneq. Taava tassani taamani paaseriasaarpara. Uippakajaarneruni massakkut atugarigiga. Taamani 25 ukioqarpunga. Tusagassiortutut naammasseqqammerlunga. Labrador Kangiani tassa inuusuttunut TV-liornermut aaqqissuisuullunga maani KNR-imi. Sakkortulaarpoq. Taava qanoq massakkut uippakajaarnaveersaartarpit? Assigiinngitsunik apeqqutaasarami qanoq uippakajaartiginersunga. Ajunngiusakkaangama timersorneq taavalu soorlu yogarneq pisariaqartittarpara, taavalu pisariaqartitsigaangama soorlu tunuarsimaalaarsinnaaneq. Qanoq, inuit akornanniippallaarnanga. Soorlu allanneq, atuarneq. Asi imminut tassami. Timera maluginiarsaralugu, okay, sunaana qanoruna ittunga. Ilaanni ima angusaqarusuppallaartoortarama. Taava soorlu. Imminut tusarnaanngitsoortarlunga. Taava kisianni ajortikkaangama, suli ajortittarpunga, soorlu symptomeqartarlunga assigiinngitsunik soorlu angsteqarlunga imaluunniit nikallungarujorujussuartoortarlunga. Tassami pikkoriffiginerulernikuuara siunnersortinik assigiinngitsunik oqaloqateqarneq. Ikinngutinnut soorlu oqaluttuarlunga ima nikallungavunga imaluunniit aliasuppunga imaluunniit soorlu taamatut. Taakkuunerupput. Taava seeriarujussuariasaartarpunga aamma pisariaqartitsigaangama soorlu. Taava aqussinnaanngornikuuat uippakajaarnaveersaarnissaq, tassami. Aamma naameernissaq imaat, aamma soorlu eqqumiitsuliortutut sulerusussuseqarneq ilaa taanna ima angaasoortarneq, aap ilaassaanga, aap, suleqatigiissaagut ilaa taanna killissara tassami killissara nalulertoortarakku, taava ilaanni imminut oqarfigisariaqarpunga, nå, uku naaggaartariaqarpakka, imminut paariniaruma, ilaa, imminut salliuttariaqaleqqagama inuttut, timima oqarfigisaqattaaginnaleqqagaminga. Tassa, tassa, tassa. Ilaa. Maalla eqqissisimaalaarputit Nuummi. Aap. Hans Ole, eqqumiitsuliorneq iserfigeriaratsigu illit nipilersoriaatsit, taavalu nipilersornermut sassartariaatsit soorlu kinappaqarluni. Imaluunniit allatulaannguaq pikisimalluni. Qanoq isumassarsiarinikuuiuk soorlu taamatut eqqumiitsuliortuunissaq? Immaqa annerusumik imaattoq YouTube-ikkut koncert, nunani allani koncert isiginnaartarlugit. Taava tassami naluara. Immikkuullarissumik takutitserusuttaratta taava tusarnaartitsigaangatta. Taamaammat makkuninnga maski atortarusukkaluarpugut kisianni maskeqannginnatta tassami ila. Scene aamma show soqutiginarnerussagamik aamma taamatut. Soorlu taamaakkaangat suna anguneqarsinnaasarpit soorlu scenemi allattukkaanni? Immaqa soorlu uannut imaattoq soorlu tiguaanerusinnaaneq. Soorlu assersuutigalugu takunikuuara imaattoq, Jean-Michel taanna. Ja, Jarre. Frankrigimi appisimaartoq. Inuusaasarujussuit atorlugit uumasoq soorlu aasiaasarujussuit scenemi taava soorlu tupinnaruloorlutik ila. Imaluunniit Pink Floydikkut misiginnaarnikuugakkit ila. Taakku scenemi ballongilersorlutik timmisartut nakkartut scenemi tamakku. Aa, tassami taava imaattoq show soqutiginarnerussuartarput. Uanga isumanni. Hans Julie nipilersugai suli saqqummernikuunnginnami kisianni KNR-ip YouTube-iani nittartagaanilu Hans Julie tusarnaartitsisoq isiginnaarneqarsinnaavoq. Maani nunatsinni inuppassuunnginnatta ilaatigut suleqatigut qanimut allatut aamma takusarpagut. Unnuk manna taamaaliussaagut, maani Unnugiami nipilerisorput, unnuk manna maani nipilersortartutta pulaartorivaat, tikilluaqquinnariartigit Hans Jukku Ilanilu Jens Erik Olsen. Aluu. Jens Erik. Aluu. Hans Jukku. Jens Erik. Sooruna Hans Erikinngitsutut. Qanoq torrak. Naa. Jens Erik, sumi inunngorpit? Maniitsumi inunngorpunga. Taava sumi peroriartorpit? Tassa Maniitsuminngaanniit 1998-imi Uummannamut nuuppunga anaanagalu. Taava Aasiammiunngorpunga, Ilulissaniinnikuuvunga ukioq ataaseq 2004-miuunarpoq. Taava Aasiammiunikuuvunga ukioq qassiuneq. 2007-imiit 2010 tungaanuugunarpoq. Taava Sisimiunut nuuppunga. Sisimiuniippunga ukioq qassiunerput. Taava ilinniarneq aallartikkakku Danmarkimi ukiup affaa atuariarlunga. Taava 2014 maanimiunngorpunga. Sulili maaniillunga. Eventteknikeriuvutit, Hans Ulersuartut. Hans Ulers. Hans Ors. Qanoq ilillugu soqutigilerpiuk taanna taamatut ilinniarnissaq? Hans Orsuup pisuull. Tassa maaniillunga nipilersoriarlugaagunarpoq. Hans Ulikkut naapisimaariarlunga Katuami ilinnialersimasoq oqaluttuarigamiuk. Taava pilerittaallunga taamani Aakili oqaloqatigilerpara tassani. Taava Sisimiormiuullunga taamani allaffigaara taanna pilerigillugu. Taava ukiup taanna aasakkut ilinniarnera aallartippara. Aakili qanoq akiva? Soorunami ila suna tamavissuarmi. Yes. Suna atorniarpiuk massakkut? Singliliara kingulleq Seqernup nuissavaatit. Takanna. Maannakkullu SMS-iulleq naavoq. SMS 17172 aallartippoq. Ingerlaqinnginnitsinni unnuitsimi SMS-imi makitaasut tassaavoq Aniki Christiansen Nuussuarmiorsoq Upernaviup pigisaani. Taava oqaaseqaalaassavara Hansi Ole Vivilu assileqatiginikuuakka unnuiallu Facebookimi sianiipput utoqqatserpunga. Taanna apeqquteqarfigisinnaavasi unnuup ingerlanerani Hansi Olemut Vivimullu apeqqutisimaassinnaavoq illit unnuk manna apeqqutigineqartoq. Jens Erik, tikilluarit. Qujan. Qanorippa qamaniinnani maaniilluni? Ippinnaq. Sungiusaqatigeqqaalerakku toorpungaluunniit. Una nipilersoriaaseq sakkortuusaamasoq immaqa taamatut kalaallisut oqaatigisinnaavarput. Qanga soqutigilernikuuiuk? Tassa qangalilaarlu soqutigisarilerpara taamani uilu qangarujussuarlu kammagiikkatta. Taava Blink-182 tusarnaartalernikuullugit tassanngaanniit pop punk, pop rock nuannaarsuaalerpara. Tassanngaanniillu tassa taanna nipilersortariaaseq soqutigilernikuuara. Nuuteeqqani massakkut eqqaamanerlunngikkukkit pingasunik saqqummersitsisimalernikuuvutit. Qanoq ippa saqqummersitseqqaaruit nipilersoriaaseq taamaattut qanoq nunatsinni tusarnaartartuni tiguneqarpa? Taamani eqqaamavara tigulluarneqartorujuusoq, nuanneqaaq taamani Kalaallit Nunaanni allatut saqqummerluni taama tigulluarneqartigaluni. Taava siunissaq eqqarsaatigalugu qanoq pilersaaruteqarpa, saqqummersitseqqissavarput imaluunniit tusarnaartitsinerup silarsuaani? Tassa erinaateqaaluppunga massakkut suliarerujoorput, neriuppunga tassa ukiup tullianiluunniit immaqaluunniit ukiut marluk qaangiuppata saqqummersitsissinnaassallugit. Taama juunimi massakkut pilersaarutit suli 100 procentinngikkaluartut kisianni avannamut tusarnaartitsiartornissaa neriuutigaara. Vivi, Hansi Olelu aamma suleqatigiillattaartareernikuuvusi. Angalaqatigiippusi qanga maanna. Aap. Oqaluttuaq taanna. Sumut una tunngasoq angalanersi? Qangama. 12? 13, 12 missaani taakku arlaat. 12, ja, 12. 12-imiugunaq. Roskildeqqammerluta uagut. Taava Ritu, Ritu, Norge Avannaani saami nunap inoqqaavisut festivaliat. Ja. Imaat, taamani imaattaramik Ritu Ritumi ukiut tamaasa Årets Nordlige Folk imaat. Avannarpasissunnut najugallit naggueqatigiit, qanoq ilisaritinneqartaramik. Taava 2012-imi tassa nunatsinni kalaallit imaluunniit inuit, naggueqatigiit inuit nunatsinniittut ilisaritikkusukkamikkit taamani eqqumiitsuliornerup tungaatigut. Taava quliulluta angalavugut nunatsinninngaanniit. Torluut. Torluut. Ja. Norgemiusut taasaramik. Torluut. Aamma pikani issiasoq angalaqatiginikuuarsi oqaluttuassartaqala. Issiasut. Issiasut. Aat. Malillu. Malillu. Norgemilaarsi. Oo, aperigakku. Aa, okay. Puigoratigikkikku. Uippakajaavisippisimaa ilaa, aat. Ee, atsiak. Uanga uippakajaavillunga taamani, tassa stressilereerlunga. Tamatta. Ee. Taava imaat, tassa imaakkamiuna taamani Københavnimi mittarfimmi, Kastrup mittarfiani, suliumajunnaarami sulisut. Taava tulleriiaattorpassuullutik timmisartussarput angumerinngitsuungajallugu. Qanoq pinerpoq tunuleriaat. Kukkullutamiuna aamma siuleriaammik imaat inissisimasuut imaat package drop-imut. Naa, taava ja. Tassani utaqqeruloruloriarluta. Naa, ja, aap. Taava tamassi imaat passistigoorarlugu, check-inneriartorpunga automatikasinnut tamakkununnga. Taava uui imaat. Uui check-inninngitsoorsimalluguugunarpoq. Taava, naa, taava security-kkoorpugut. Taava tamatta tassa uiunut oqaluttuarami takuleriallaramiunngooq peqanngitsugut. Taava kisianni apuuppusi nuannaarlusilu. Arpaannaq. Arpaannaavilluta ilumoortumik Københavniminngaanniit Tromsømut arpappugut. Ilumoortumik aamma timmiartumik ikiaroorluta qanorluunniit arlaat qimataa. Taava Norgemukaaratta taava 2 timer piffissaqarpugut eqqissivilluta Norgemi aamma tjekkinneqqittussaat eqqissivilluta aamma sunaaffa arpassuarniarluta. Taavalu taamani ima Nuka Alice Hans Olep Aleqaa. Aleqaata meerai erneri marluk. Ulloriarlutik inuminerlutik, suli mikilaarlutik, kaapikkorissuarlutik, arpaqataaruloorlutik. Jens Erik, una scenemi atukkat guitar soorlu immikkut oqaluttuassartalik. Suu, tassa Miki Christiansen qalipattagarisagai tupilaat nuannarisupilorujussuugakkit uanga Sisimiuni takoqqaarakkit assorujussuaq pilerigakkit. Taava una guitari qalipaataa pikkunaanngikkaluarlugu aperigakku qalipassinnaaneraa qujanartumik akuersigama. Nuannarigaarakkit aamma kakiortinnikuuvunga Miki qalipagaani. Tupilani. Taava unnummut ukua atukkatit nuuteeqqaninngaanneersuunngillat, una siulleq tusagarput ilaa, singlimittut saqqummerpoq. Sakkortunerulaani imaluunniit sallaanerulaani saqqummersitsisamaarpit? Tassa una stiliunerusoq taanna kisianni suli qiimalaartut taamatut. Maani aallakaatitsinnginnitsinni isiginnaarpunga YouTubekkut, tassa Danmarks Radiop aallakaatitaa juullimi pilluaqqussutaat nunatsinnut. Hans Ole Amundsen aamma Karina Møller peqatigalugu taakkualu nipilersortartorsui. Hans Ole tikilluarit taanna atornikuuarsi killitsinnalaartorsuuvoq Erinaq. Qanoq oqaluttuassartaqarpa? Erinartaa sanaakku imaattoq Sverigemi sulillunga cirkussimi nipilersuusiortuugama aamma tassunga sananikuugakku. Taava DR attaveqariarmata appisimaarsinnaanersuuvoq Julie Nielsenimik, taava takorloorsinnaannginnakku ila hip-hoppinnassanersoq appisimaassasuuvoq Julie Nielsenimik. Taava sallaannarulaartumik ima appikkusullunga Karina imaattoq najugaqarfigigakku Københavnimi, taava aperigakku arlaannik taalliorsinnaanersoq. Tassa taanna nipilersuut atorlugu. Taava tuluttut taalliorsimagami Karina. Taava kisianni kalaallisoortikkusukkatsigu aamma ila Kalaallit Nunaanni imaattuugami. Hilseqataasarpoq. Inuulluaqqusineq. Taava Karina taalliaa aallaavigalugu kalaallisut ima nutserpara toqqaannartumiunngitsoq uanga nammineq oqaatsit atorlugit nutserlugu. Taava introlerlugu, outrolerlugu. Taava naammasseriaratsigu DR nassiupparput, taava DR-ikkut isumagisimavaa ima Agiartut erinarsoqatigiit ikkunnissaat. Taava aggerata sungiusarnikuunata lydprøvemi sungiusaarnissamik isaasalerlugu. Lydprøvemi misileeqqaarluta. Kisianni appikkat ajornanni. Ukiut ataasinngungajalerpoq nunatsinni ajunaarnersuarmik alianaqisumik eqqugaagatta, tassunga tunngatinneqarami misigissutitigut attortinnartorujussuuvoq, aamma oqaloqatigiikkatta oqarputit nammineerlutit attortisimatit. Assut aatsaat taama killitsisimaartigalugu erinarsorpunga. Oqimaassuarpoq. Jens Erik, takunikuuit taanna? Tassa isiginnaarakku qiakkaruloorpaanga. Aammami Uummannarmiuunikuugama taava Uummannarmilu peroriartorlunga misiginneqataasupilorujussuugama. Kisianni aamma tassuunartaatigut killitseqqangaatsiaraluarlugu kisianni aamma Hans Olersuup tupatsikkamia sunaaffa Hans Ole taama uummateqartigisorsoq. Assorujussuaq torranaarakku qiakkaruloorpaanga. Allamorujussuaq saassaagut. Vivi, Canadamiikkavit inuttitut ilinniarputit aamma massakkut. Aa. Tassa Inuit Taperiik Canadami sulisarama sapaatip akunnerani ataasiarlunga imaat atuarnermut saniatigut. Taava tassani videonik katiterisarama, videoaqqat naatsunnguit, 3 minutteeqqat. Taava taakkua inuttituinnangajak ingerlasaramik. Taava Inuit Nunaanngat, taama taasarpaat Canadami Inuit Nunaat. Naggueqatitta Nunaat tassami. Nunarujussuugami aamma taanna. Taava sumiorpalussusaa assigiinngitsut tassa tusaaneruluttuinnarpakka, nå, uku, ila, soorlu taamatut. Soorlu nunatsinni aamma ila tusaaneqarsinnaasarput kikkut suminngaanneernersut. Taava tassa inutsitut aamma taamatut ilikkariartorpara. Taava kammalaateqarama, Maata, Martha, uagutsinnut toorlugu Martha, taakku toorlugu Maata. Aaqqatinnut mersornermut ilinniartikkaminga. Taava mersornermut ilinniartikkaangaminga inutsituinnaq oqaluttarami. Soorlu meqqut, ujaloq, una kipiuk, soorlu oqaatsit tamangajammik tassa taakkua assigiiginnaramik. Aamma taanna Mitsimattalimminngaanneerami, Pond Inlet. Tassa taakkuupput nunatsinnut ikaartut kingulliit ilaat, Mitsimattalimmiut, imaluunniit Mitsimattalimmiut massakkut ilaqutallit. Alutornartorujussuugami aamma oqaluttuassartai taakkua. Aamma atii, assigiiusallu soorlu meqqusaaq, imaluunniit soorlu. Taamatut inughuit atiinut ima assigullutik. Nuannersorujussuuvoq taamatut ataatsimoorfeqarluni, aamma iserfeqarneq, taamatut naggueqatitsinnut pulaarsinnaaneq. Angerlarsertorujussuusarama uanga. Taava taassuma uagut aamma oqaatsigut nuannarisorujussuugamigit. KNR toqqaannaq tusarnaakkujuttarlugu. Taava soorlu mersoriaraangama ima KNR-erpalaarujoq soorlu. Toqqissisimanarluni, nuannerluni. Ilisarnarlutik, allaat aamma soorlu tupattaasigut. Ja. Taakku aamma tupattaaseqartaramik. Asserpiaani. Kakkulerisarput aamma. Tassa taamaammat uanga tusaariasaarakku. Qitutsiliivillunga. Taava assersuusigilaassaagut, qanoq inngitsutit? Tassa uanga aamma eqqumiigilaartarpara inutsitut isumaqarpoq ajunngilanga. Ja. Qanoq ippit, qanoq inngitsunga, ivvili soorlu. Qanoq inngi, ajunngi. Qanoq. Tupattaatsimut utersaalaarutta, qanoq tupattaarami? Oqarnianngilanga. Tassa takalaallisut, oqaatsit assigiinngitsut atortarpaat, inuttaa apeqqutaalluni. Uanga taanna nalugaluarakku taamaattoq aamma. Aap. Kisianni tupinnaqaaq assigiissutigut. Uanga assut tupallunga. Aamma siornatigut angalaartarnikuugaluarama Iqalunnut takutitsiartorlunga soorlu taamatut. Iqalummi uanga paasisinnaarpiannginnakku, kisianni ukua avannarpasinnerusut. Taakkua paasinartinnerujussuugakkit. Taava aatsaat takusinnaaleriasaarlunga. Kakkaak aamma taava ila ikinngutigiivilluni taamatut issiaqatigiissinnaalluni soorlu. Ileqqui aamma taakkua. Allatut aamma taakkua sunnerneqarnikuugamik, uagut allatut sunnerneqarnikuulluta. Taava, nå, okay, uagununa imaattugut, taakku imaapput. Soorlu taakkua suli ila tassami, amaarlutik. Taava ulu aamma atugarivaat, natermillu suli kalaaliminertorlutik. Soorlu taamatut. Alutornartorujussuupput, pitsaasaqigamik, Iqalunnut kammalaatimik nalunaq ajoramik kalaaliminiguttartunga. Mattassuarnik nassalerunik soorlu taamatut. Nuannertaqaaq. Aamma naggueqatittalu uagut ilisarnaatigaarput illarsaarineq, illarneq, illaqatigiinneq. Unnuk manna kammassuarput tikilluaqquinnariartigu Piitannguaq Alaufesen. Piitannguaq. Kaava ajunngilaq. Pauserfigilaarpassi. Tilluuttugununa. Ka. Unammisaa oqarpaluttukasiulluni. Ka aatsaavissua uppikkaluarluni massittuinnarmik unammisaqarpunga. Soorunami uanga unammigaminga. Ka. Kamassarfigilaassavassi. Ajugaaffiginiassavara. Ka aamma tassami uagut kalaallit taamaattugatta ila. Tunngaviat paasilluanngivillugu arlaannik saassusseriataanngikkutt oqariataartarluta. Uanga KNR-imukarama ittua unammiartorlugu tilluukkiartorlugu KNR uteqattaasa amerlavallaaqimmata. Uteqattaatagai. Kaasunaaf ittua politikoq. Tilluarteruloortukasiullugu. Unammitillugu. Kaasuujunnaarsigilaagaluunniit uppillugit saassuttaakku ila. Ka ilumoortumik uagut kalaallit taamaattoortaratta. Taava tilluutiutigalugu oqaluukkakku ila suna paasileriallariga. Aningaasaliissut amigarmata inuit amigarmata. Taamatut isiginnaagaqartariaqartugut nunatsinni. Ka, Unammeqqiliippaarninna ajugaaffigissavara qanorluunniit kisianni. Taava taamaaleriarsinnarlugu aningaasaqarnermut naalakkersuisut tilluukkiartussavara. Unammeruluussavara. Kaa uagut kalaallit taamaattaratta ila. Soorlu Facebook ammaraanni. Politikkikkut oqallikkut ammaraanni. Imminut assut kimmaattorsuit, kimmaattorsuit. Politikki pivallaala. Ila ilumut uagut kalaallit taamaaruluujusattaratta qaannoq. Paasisaqarpianngivisuni ilaanni assortuilerut, assortuilerut, naggataanulluunniit ilaanni paasigaluaraangatsigu. Qanoq. Eqqunngitsumik piniinnarlutik, piniinnarlutik, piniinnarlutik. Kaa, uff, qamani nalunagu qoqqorluta. Taamaattortarneq. Taamaasakkaami. Soorlu assersuutigiinnarlugu ila. Soorlu oqaruma. Soorlu assersuutigiinnarlugu ila. Ilissinnut tamassinni oqaruma. Kiaroortarpunga taava inuppassuit soqutigiunnaasavagut nuannariunnaasavagut kamaatigissavarput nannakkarinnapat. Taava ilumut taamaattarnerput uagut kalaallit. Kisianni ajunngilaq. Uppikkaluaraangamalu uanga masseqqittuaannarpunga. Aamma ilissi tamanna angussavarsi. Uppinnik orlunissamingaanniit iluarneruvoq. Uppikkaanni masseqqittuaannarluni. Suli uangaalluni. Tilluutapajua pikkunaq. Imaaliorpaat. Ataanna vittorsuaq tassami. Imatuusassuaq. Tassa politiikugavila. Kisianni iluaq. Imaallaat timeqarlunga malugilaarpara tilluttaarsuataarami sukkamaana. Kisianni oqassaanga. Qasunngilanga taqqamani. Qasunngivippunga. Aamma maanilu qasunarneruvoq maani oqalorujoorluni pausilluni. Kisianni iluaqutaavoq. Kaa ila. Ilissi aamma oqartarpusi ila. Kalaallit Nunatsinniit Nuummiut pillugit oqartarput. Nuunnguup sila ajortuaannaq taaraajarli. Oqassaanga. Sanngiitsinnut nuunna ajugassanngilaq. Isumaqartarasi silarsi ajunngittuaannartoq. Paasisuusivisiuk? Ila paasisuusivarsi. Nukkassariartarniaritsi Nuummut. Silarsuaq allanngoraluttuinnarpoq. Anorersuit takkuttalerput. Massakkut. Amerlasoorpassuit aasarniaasarnernikkallugassutigerujoora. Qaa silarsuarmi pilluarniaritsi. Pilluaatiginiarsiuk inuup pigigassiuk. Nuanninngilaq. Inuunam sila pisuulittuaannassaaq nikalluganermut. Kammalaat. Paasisuusiviuk? Massittuinnarmik unammisaqarusukkuit. Aajuna. Aana. Hallo. Aana. Massittuinnaq. Ila. Paasisaviuk? Massittuinnaviuvunga. Uppitikkumma. Masseriarlunga. Aamma. Ilinnukaqqissaqqaarpunga. Suli naammagilernagu unamminerput. Asaruluujutigalutit. Kisama nuna. Kisima piga. Ataasiinnaagami uanga kisima piga. Tusaasinnaaviuk nunarsuummi Karsi Bingo. Yes. Tassa Paamiunut uninnikuuvoq kaavittaannguarput, taava Paamiuninngaanniit Karsi Bingortussaavugut. Sianerfigisaqareersimassaagut. Ja. Aap, kinamitut oqaluuppara? Karlina Simpson. Karlina Simpson, suminngaanneerpit? Paamiuninngaanniit. Paamiuninngaanniit. Paamiut sortaaniippit? Qipoqqarni. Qipoqqarni. Karsi Bingo isiginnaarnikuuiuk? Aappi. Aap. Unnuk manna qanorluunniit anigaasinnassaatit. Uani qullerni etsi to-luunniit. To. To. To-mmarpara. 500 kroner. Karlina. Pilluarit aajuna. Qujan. Qanorluunniit susaarnaveeqqutissat. Taava, Karlina, ulluinnarni sulerisuuit? Puilasunnguani igaffimmiutaavunga. Aap. Puilasunnguit suuppat? Utoqqaat allaat. Aap. Taava nerisassiullattaartarpusi utoqqarnut. Aap. Hansiukkup unnuk manna assistenterissavat Hansiukku. Ukununnga pissanganarnerulaamik pulagutta. Haluulaarniarit Hansiukkulu. Hallo. Hallo. Hej. Ajunngilatit? Aappi. Aap. Karlina. Ikiorumaarpakkit. Ila. Aap. Tigit. Hansi, uani, Hansi, ulikkut Vivillu aamma ikiussavaatigut. Stinningaip. Aap. Stin. Tungujortuni etsi to-luunniit. En. En. Aap. 1000 kroner. Karlina Simpson. 1500 kroniutit taakku paariukka. Taava kisianni. Ukunani susaaruit arlaanni qorsummi aappaluttumiluunniit taamaallaat siullermik eqqukkat aningaasat eqqussavat. Tassa imaappoq una 1000 kroner annaariaannaavat. Aap. Paasiviuk? Ja. Kisianni ajugaanteqarputit ilaa. Isersimaqateqarpit massakkut isiginnaarninni? Aappi. Aap. Immaqa aamma taakkua arlaatigut aalajangeeqataakutsoorsinnaapput. Hansiukku, qanoq siunnersorusussinnaaviuk Karlina? Tassa ullumi nalunarpoq assut. Kisianni periarfissat ammapput. Ilissi qanoq isumaqarpisi, Vivi? Qorsuk nummer 2. Isumaqatigaakku aamma. Karlina? Aa? Ingerlaqqikkusuppit? Misilissavara. Yes. Hansi, illit qanoq oqarpit? Aamma to. Aamma to. Kisianni naalagaavutit. Unnuk manna ningiuvutit. KNR TV-mi ningiuvutit, Karlina. Aap. Qorsummi en, to, tre. Taakkunani arlaanni 1500 kronerarpoq. Eqqorigaluarukku 3000-iuteqalissaatit. Uniorukku 500 kroniuteqalissaatit. Nummer 3. Nummer 3. Aap. Aalajangiullugu. Aap. Ammarpara. En, to, tre. Oh. Karline Simonsen. Tre soqanngitsoorpoq. Kisianni susaanngilatit 500 kroner sapaatip akunnerata ingerlanerani, sapaatip akunnerata tulliata ingerlanerani ilinnut nassiunneqarumaarpoq. Isiginnaaqatitillu unnussiorluarisi. Tuu ammalaaruk. Ui. Tuu ammalaaruk. Uniortigaja. Yes, tassa taamaalilluta Karline Simonsen karsi bingoqatigeqqammerparput. Maannakkullu SMS aappaat naavoq. SMS 171703 aallartippoq. Yes, tassa uani sapaatip akunnerani tusallattaakkagut takullattaakkagullu isummersorfigilaarumaarpagut. Han siullermik Unutuumi SMS-ini makitarput tassaavoq Kaaranimik atilik, Kalaallit Nunaanni Kaarannerpassuit, qanormaa? Karen Carlsen. Upernaviup Kujallerminngaanneersoq. Isiginnaarlualaarinnaat unnuup ingerlanerani 4000, 6000, 10.000 koruuninnannersutit sorlermik paasissavarput. Hansiukku 1968-imi inunngornikuuvutit, tassa ukioq manna imaappoq 50-iliisussaavusi. Peqannguit kusanat, aaqqigannguit, aqagu 50-iliisussaavoq. Kalaallinullu uummateqartorujussuulluni. Qanoq illit eqqaamasaqarfigiviuk kunngissaq Frederik? Naa, pinnikuunngisaannarpara imeqqanimut kisianni assiliisartuuninni assilillattaartarneratigut eqqaamaniarpara. Tassa inussiarnersorujussuarpasittartoq. Aamma inuppalaartuugami 68-iullunilu ajunnginnami. 68 iluanaat ima Hansiukku illit 50-iliiruit arpassamarpit? Naa. Kisianni uagut maani festialaassaagut. Aap. Aasarissoruttorpat. Ja. Unnugiami maanga piareersarnitsinni toqqaannartumik aallakaatitsinissatsinni ukua pulaartussagut suliakkilaarnikuuagut. Tassa suleqatigiissagaluarunik qanoq suleqatigiissinnaanerit, Vivi? Ila. Hansiuli qanoq suleqatigiissagaluarpiuk? Uanga isiginnaagassiorusussinnaavunga Hans Ole tassami isiginnaagassiap suleqatigalugu. Siornatigut suleqatigiinniarsarisarnikuugatta, ilinniartuulluta. Kisianni iluatsinngitsoortaratsigu. Taava uanga aappaagu immaqa naammassigummi ilimagivara arlaatigut suleqatigiittussaasugut qanorluunniit. Uanga taava suleqatigerusussinnaavara Hans Ole nipilersuisutut. Taavalu immaqa video. Video. Soorlu isiginnaagassiap iluani videoqartitsilluni. Soorlu taamatut. Ila isiginnaagassiornermi eqqumiitsulioriaatsit assigiinngitsorpassuit immaqaluunniit eqqumiitsulioriaatsit tamarmik atorneqarsinnaagamik isiginnaagassiami. Taamaammat alutornartorujussuusarpoq isiginnaagassiorluni. Taava Hans Ole aamma nalunnginnakku ima misilittagaqangaatsiartoq taavalu nunarpassuarnik angalasarluni tusarnaariarluni isiginnaariarluni. Ima qaammaasaqangaatsiarama una aamma. Aamma ilaqutariikku. Aus. Qanormaa. Qanormaa ilaqutariittusi? Tassa uanga illit ataatat illuusaararivara. Aap. Taava ningiuma, ataatannik ningiuma qatanngutaajuguna illit ataatavit aataarivaa. Taamatuusussuaq. Puigortarakku. Aap. Kisianni ilaqutariippusi naatsumik. Mooqila. Kisianni aatsaat qaniusat tassami. Aatsaat paaseqqammerparput ukioq qassit qaangiummat. Tassa uanga Aleqaa kammagisorujussuugakku. Taava nereqatigiilluta ataataat tikikkami. Nereqatigiilluta ataataallu. Taava ataataat. Tassa qanigisarisorujussuullugit Aleqat. Ja, ja. Meeraali ila pulaartuarlugit nereqatigiittuarluta. Taava ataataat oqaleriarlugu: Vivi, uagut illuusaararippugut. Aa, tuparuloorluta. Kammagiinnermummi. Naatsorsuutigaara aamma uanga illuusaarara massakkut isiginnaartoq. Kinanguunerpaa. Ai. Hansi Ole, illit qanoq Vivi suleqatigiissagaluarpiuk? Tassa taama toqqissaaq. Allatut takorloorsinnaanngilara. Tassa isiginnaasioqatigiilluni, ila. Ja. Taava uanga miatagu ataqatigiissaarisuuvunga. Sumut tunngassagami taanna isiginnaagassiarujussuaq? Aas. Qilalugarniartut isiginnaagissiarineqarnikuuppat? Ja. Uanga imaat Tysklandimi isiginnaagassiami peqataanikuuvunga qilalugarniarneq imaat. Sammineqarluni. Nå. Ja. Tassa qanga imaattumi. Spiekeroogimi. Tyskland avannaani amatørteater isiginnaagassiornikuusimagamik arfanniat nunatsinnut ukiiartortut pillugit. Taava imaluunniit sunerput taava sikukkut ajutoorlutik ukiisariaqarnikuusimasut taavalu uterlutik. Taava taanna isiginnaagassiarinikuugamik. Taava taanna isiginnaagassiaq isiginnaartitsissutigineqaqqikkami, tassami suliareqqillugu. Taava Makka Kleistilu isiginnaartitsiartornikuuvugut Tysklandimut. Taavalu aamma Uummannamukarluta. Ja. Aap. Taava okay. Sammineqareerpoq. Okay. Kisianni isumassarsiat takusinnaavara. Ja. Imaassinnaavoq tassami sulissutigissavarput. Mattattorniutigissagaluarparput. Ima interaktiv teater ila. Ilissi aamma mattattorniaritsi. Hans Juli, taamatut kiffaanngissuseqarlutit sulinerit. Aap. Qanoq ilinnut nukissanik tunniussisarpa? Qanoq soorlu? Soorlu ila namminersortuuvutit. Soorlu uanga ullaakkut makittussaavunga, pinngitsoornanga arfineq-pingasunninngaanniit sisamat tungaanut sulisussaavunga, allatullu massakkut aamma aallakaatitsissusia ila. Namminersortuunngilanga, allatut sulivunga. Taava illit namminersortunngornerit taanna qanoq arlaatigut ilinnut pissassaataa? Ja, allaqqamik pinnartorujussuuvoq ila, Katuami suligallarama ullut ingerlasarami ila. Arfineq-pingasunut suliarissavarput, taava illuni suliarissaaq una bla bla taamaattaaq. Taava massakkut annerusumik maakkamuarnera. Una suliassaq takkuttussaavoq qaqugu pinerpoq tassunga tungaanut naammassiinnassara taava makikkusulerama makillugu. Tassami. Produktionimi ima arlaannik ilaanngikkaangama. Kisianni soorunami isiginnaagassianik ilaagaangama taamaattarpoq. Turneeraangatta, angalagaangatta soorlu piareersaanerit tamakkua. Kisianni taakku eqqaassagakku eqarnalaarpoq kisianni sungiutassaaq. Yes. Assileqatiginikuuakka Vivikkut Hans Julilu, taavalu ilissi tassuuna apeqquteqarsinnaagassi maani sammisussanngorpagut. Siullermik Vivi, angunnguaq Stina Berthelsen Larsen aperivoq: Vivi, sutut massakkut atorfeqarpit, sumilu najugaqarpit? Tassa massakkut ilinniarpunga, ilinniarneq nangillugu mastererpunga Canadami, Ottawami, University of Ottawa. Taava Inuit Taperiit Canadami sulisarlunga atorfiupajaarpormi. Taava apeqqutimmi aappaa suna? Sumilu najugaqarpit? Aa, tassa Canadami. Canadami. Taava tamassinnut Miillara Abelsen aperivoq: Suna nuannarinerpaavisiuk? Soorlu. Tassa nammineq, sunaluunniit nuannarinerpaasarsi? Uanga nipilersorneq. Nipilersuutinik tusarnaarnera. Vivi? Kaa, nuannersut amerlangaarmata naluara ataaseq imatut. Ja, nalunalaarpoq. Ila aamma soorlu kammalaatit ilagillugu aamma nuannerpoq. Nuannarinerpaasara. Immaqa ilaqutteralugu. Yes. Tassa unnuk manna taakku nuannarinerpaasarisinnaavasi. Nå. Nivi Theresa Vivimut aperivoq: Vivi, Canadami katikkassi suna puigunaannerpaava, eqqaamagunarpara maani. Maani katippugut. Ja. Maani Nuummi katippugut. Pikan Inuk Hostelimi. Suna eqqaamanarnerpaava? Anngeqatigiinnerput immitsinnut uigalu. Nammineq aalajangeqqissaarnikuullugu qanoq katikkusunnerluta. Taanna immaqa puigunaannerpaajuvoq. Taavalu uima oqalugiarnera. Inuppiaagama uiga Alaskami naggueqatigut. Taava taakani oqaatsitik annaanikuugamik tassami. Annaaleriartoramik utoqqaat kisimik oqalussinnaalernikuugamik oqaatsiminnik. Taava uiga ilinniartuugami, inupiamiusoq ilinniarami. Taava katikkatta nitsinni oqalugiaatiminik inupiasut. oqaluppoq. Taava taanna immaqa puigunaannerpaavoq uannut. Hansi Olemut apeqqut Arnajaaq Davidsen aperivoq. Hansi Ole, qaqugu Qaqortumut appisimaariaqqissavit? Pilersaarutigaarput massakkut ataanukarnissarput september missaani. Tassa qilanaarsinnaapput Qaqortumut. Ii, tassami, qanoq oqartarpit, pisortatiguunngitsoq. Officialiunngilaq. Ja. Kisianni tassa eqqartorneqarnikuuvoq. Officialiunngitsoq KNR TV-kkut pisortatigoortumik nalunaarutigaarput. Taa, asuli. Vivi, imaluunniit Hansi Olemut aamma apeqqut suli, Kista Tuk Brønlundip apeqqutaa, CD-liussamaarpit? Tassa apeqqutigineqartuaannarneriuppunga. Qaa CD-liorniarit? Aappi. Naamik immaqa CD-unngikkaluarluni immaqa elektroniskimik saqqummersitsinissaat ilimanarneruvoq. Kisianni SoundCloudimiippoq aamma. Ja. Ja. YouTubemi SoundCloudimi. Yes. Ja. Agathe Karoline Carlsen, Vivi, avannamut nikikkavit sumut killippit? Immaqa nunatsinni avannarpasinnerpaat tikinnikuusutit. Ilulissat. Ilulissat. Hansi Ole, illimmi? Avannarpasinnerpaaq Upernavik. Upernavik. Aa, Uummannaq. Uummannaq. Ila, he. Ja. Taava Gabriel Martha Sofia Jensen. Tapartali Crew avannamukassamaarpat soorlu Upernavik? Naluara, neriuppunga. Soorunalimi tikikkusuppagut tamaasa. Uanga soorlu aperitikkuma, nerisassinnut suna mamarinerpaaviuk? Tamaasa. Kisianni unnuk manna unammillilaassavassi aperisoqarsimagami, Gert Berthelsen, nerisassat suut mamarivisigit, ataasiinnaq taassavarsi. Mamarinerpaasarsi sunaava? Mattak. Mattappassuaqarpoq soorlu. Qilaluk mattaaq. Qilaluk. Qilaluk qaqortaq. Qaqortaq. Illimmi? Aamma. Aamma. Yes. Qernertaq misilippiarnikuunanngilara. Aa. Aamma qaqutigoorlaarunarami taakku. Aa. Johanne Ingemann, arlaata ilisarivaa ateq. Immaqa. Immaqa kiinaa takuutsigu. Vivi. Sisimiuni niik meeraallutit qanga aallarpit, eqqaamagiga Blok 5-imi ineqarnikuususi sivikitsumik. Første anden klasserpunga, 92-imi 94-imut, Sisimiuni. Sisimiuni ima atuarneq ilikkarnikuuara, taava ilaannikkut nipituumik atuaraangama, Sisimiormiorpaluttarpunga, tassa eqqumiik, qanoq pineq timinniusat. Ja. Aamma una Sisimiormiuusipputit aamma illit. Sisimiununngorpunga uanga. Aamma kisianni Sisimiununngorputit. Nuummi peroriartorpunga. Ja. Ilaquttakka tamarmik Sisimiormiuupput. Uanga pinianngikkaluarlunga aamma uanga Sisimiununngorpunga. Taava Matta paasereeriaratsigu. Utaqqilaannguulaaratsi. Matta pillugu uanga oqaluttuassaqarpunga. Aa, ajunngilaq. Uiga eqalunniikkama tassa Ottawami nooreerluta aasaq. Nalinginnaasumik uanga kalaaliminiuteqartuaannaavikkaluarama Danmarkimiikkaangamaluunniit. Taava Ottawamiillunga kalaaliminiuteqanngivillunga uiga eqalunnukarama sulilluni aallarluni. Kaa utileriallarama mattassuit imaattut. Qilaluk qaqortaq mattai arfineq-marluk. Kaa misigalunga ilumut pisoorsuullunga ilaa nunatsinni akisungaarmata. Kisianni tasamani akisoorujussuannginnami. Ja. Taava Vivimut, kioravit suna puigunaannerpaava? Kiorama suna puigunaannerpaava? Aa, kaa, kiorneq nuannernermik taamani. Immaqa imaat nunatsinni piissut allaaserisinnaallugit soorlu taallialerinerit, Ole Kristiansen taalliai soorlu. Sukumiiarlu ilaa taamatut oqartarpoq. Imaluunniit oqaluttuarisaanermut nunatsinni pisimasut, nunasiaataasimanermut tunngasut. Tamakkua soorlu Kalaallit Nunaanni pissutsit paasinerullugit, qaammaasaqarfiginerulerlugit. Kioqatigiippugut. Maria Hakiusenip taamatut aperigami. Aamma ilanngussimavaa. Eqqaamanngikkigaana Hans Ole kioqatiginerit. Hans Ole taannami puigunaatitaqarpoq. Qassimi illit naammassivit? 7. Uanga 6. Aa, okay. Kisianni taava ingiaqatigilaarsimassaasi. Ja, ja. Illit suna puigunaannerpaatippa? Aa, kiorlunga. Immaqa studiariasernerput Bulgariamut. Suna puigunaannerpaava Bulgariamiilluni? Aa, angalanerput tamaat tassami. Uanga aatsaat issuaa nunamut allamut tikitaqarama taamanikkut. Taava alutornarnermi. Kulturiat oqaluffiit eqqumaarulortut iseqattaarlugit. Sissat turisteqarfissuarniilluta. Nuann. Tassa arnaq kalaalermik imminut Facebookimi allassimasoq. Hans Julimik aperivoq DBC qanga sanagakku. Immaqa 2012-imi aallartissamik taanna normu siulleq ikkukkunarpara SoundCloudimi. Kisianni eqqaamanngilara qangarpiaq tassami. Officialimik DBC-nngornersoq. 12 cirka. Kalaallit Nunaanni akuttusorujorujussuupput YouTubemut kalaallit ilisisartut. 182.000 sinnerlugit takuneqarsimasumik. Qanoq ippa? Qanoq ippa taamatut isiginnaarneqartigisimasoq illit sanaat? Nuann. Nuanneqaaq aamma tupannalaarpoq. Tassa taama tassami. Ilimagikkaluartigu taamarsuaq. Kisianni soorunalimi nuanneqaaq. Taama. Yes. Nuannaarutigalugu oqaatigisinnaavara unnugiami suleqatigut tamaasa unnuk manna tusartussaagatsigit maani scenemi. Tassaapput Uwe Mørch, Malik Andersen, Glenn Møller, Hans Jukku Noasen aamma Jens Sera Olsen. Akutinnakkaasutiminnut toqqartut qaamanersuarmik tapingersillunga nuiarsuit qulaani timmissatsigisut nunarsuaq qulaani qimerloorlugu misigivunga qangattarlunga timmissatut angalaarlunga eqqissisimasutut maannami toqqissillunga inuugama qaqqarsuit qaaqillugit nalunngilat sumillutit sermersuaq sapinngilat sumiinnerit nalunngilat sinnattut pariu killissat nanngilat sapernuleruat nalunninerlutit ilikkaleruat nalunngilat sumiinnerlutit. Tarrarsut ikkamit toqiviarlugu qungujunnerit killormut saatsinnagu toqqortatit isertugaatitillu qamani portornagit silarsuarmut ammatsigit nunarsuup terlinganut pisimaguit maannamut pilersitarpitarnera tasaannera amarlugu tigummiu qaqqarsuit qaaqillugit nalunngilat sumillutit sermersuaq sapinngilat sumiinnerit nalunngilat. Maannakkullu SMS-ersinnaaneq unippoq. Yes. Unnuk 3-mi makitaasoq Qaqortuminngaanneerpoq. Pissangasaalaarlunga Qaqortuminngaanneersunik. Kali Motzfeldt unnuk 3-mi makitaavoq, pilluaqquarput. Taava maanngaanneeqqaalaassaanga. Makitsinialerpugut unnuk 1, unnuk 2, unnuk 3-milu makitaasunik aajukkulu aningaasat pissarsiassaat. Unnuk 1-imi Karen Carlsen, utoqqatserpunga. Aniki Christiansen, Nuussuarminngaanneersoq. Qassinnassagamita? Pissanganaq. 10.000 kroner. Aniki pilluaqquarput, taava unnuk 2-mi makitaasoq Karen Carlsen, aatsaat Karen Carlsen, Upernaviup Kujallerminngaanneersoq. 4.000-innannersoq imaluunniit 6.000 koruuninnannersoq maanna takulerparput. 6.000 kroner. Pilluaqquarput, taavalu aatsaaqqinnaaq makitarput Qaqortuminngaanneersoq Kali Motzfeldt, 4.000 koruuninnappoq. Tamassi pilluaritsi. Tassa maanna naammassiartuaanngalissagatta maani unnugiami. Maani isersimaqatikka Vivi Sørensen aamma Hans Ole Amundsen, qanigisassinnut oqaloqateqarnikuuvugut. Siullermik Vivi siullinnikuugatsigu Hans Ole siulliutilaassavarput. Hans Ole aleqaa Arnannguaq attaviginikuuarput. Oqarpoq Hans Ole inuk eqqissisimasoq. Inuit allat uippallernarisinnaasaraluanni eqqissiivilluni sulisarpoq. Ilakkuminartoq ilaqutamaarnerlu pikkoriffigalugu. Suussinut silaqanngilaq. Mamarinerpaasaraali mattak. Bamseqarnikuuvoq atilimmik Oliver Amundsen. Anaavatalu taanna bamsi nuilarmiuliunnikuuaa. Bamsi taanna qanoq oqaluttuussartaarpa? Eqqaamanngilaq. Se ateqarpoq naggateqarluni. Aa. Eqqaamanngilaq. Kiagunnarpa taamatsilaarluni. Aa. Ingasaat. Aa, ma arlaatigut qatanngutip eqqaasitsissajunnersivaat Oliver pillugu. Ja, aa. Taava Vivimut. Ikinngutaa arnaq oqaloqatiginikuuarput. Oqarpoq Vivi sulitilluni ilungersornikkaajuvoq. Inuppalaartoq, inuk paasinnittoq, naleqqussallaqqissorlu. Naleqqussallaqqissoq marluinnaagaangassi naalanngilaarsinnaasarpusi. Suut tamaat, suna tamaat oqaluuserisinnaagassi. Sunaana taanna naalanngilaarneq? Aija. Suk. Sai. Taamaalilluta arnarlu uagut tusagassiornermut ilinniarfimmut atuaqatigiinnikuugatta. Taava pikkorilaartukasiugatta taamani. Taava eksameneratta eqqaamanngilaraluunniit suna fagi. Taava eksamenernitsinni angusagut pikkunaalaaramik. Taava oqarfigitinnikuuvugut. Immaqa angutilikkersaasimasuugaluarutta. Immaqa karakteriu qaffasinnerulaarsimassagaluarpoq. Taava una suna tamaat oqaluuserisinnaagissi. Suna tamaat sunaana? Tassami ila inuunermi aqqusaakkat assigiinngitsut. Aamma uagut arnarlu ingiaqatigiippajaarnikuugatta tusagassiornermut tassami, tusagassiortunngoreerluta suliaqarluta, assoroornartunik, taava KNR-imiilluta marluulluta arnaq Qanoruumiilluni uanga inuusuttunut TV-liorlunga. Taava assoroornartunik nalaataqaraangat immitsinnut oqaloqatigiissinnaasaratta. Taanna immaqa immitsinnut tapersersoqatigiinneq. Suli ullumimut tikillugu uanga ungasikkaluaqalunga, tassa suli ataqatigiittarpugut, attaveqaqatigiittarluta immitsinnut kaammattorluta taamatut pisarpugut. Piareersileruttorluta qamani oqarputit, oqareersitaleraarput kammaqarneq. Qanormaana kammaginnerpaasaqarluni maa. Qanormaa qamani? Eqqaamanngilara qanoq oqarnerlunga. Kammaginerpaasaqarluni ilaanni taamaanna ila mobiilitsianeqattaaginnaavittoq. Ee. Tassa malunnarpoq Nuummi pigama. Ja. Canadamiikkaangama mobiilerneq nipeqarneq ajorami. Tassami ila allaanerugami taakani inuuneq. Taava Nuummi pigama ikinngutikka siarngullutillu pigamik. Nuannertorujussuuvoq taamatut. Tuppallernartorujussuugami aamma taamatut ima. Kiserliornarsinnaagami nuna ungasissorujussuarmik najugaqarluni taavalu ulapittorujussuusarlunga ilinniakkanni soorlu isiginnaagassiorneq, ilitsersuisarlunga, ulapinnartuugami. Taamaammat tikilluni. Ikinngutit, ilaquttat. Inooriaaserput aamma nunatsinni immikkuullarissuugami aamma taanna puigortarparput uagut kalaallit. Kalaallit Nunaanniiginnaleraangat imaalisaratta. Kisianni nunarsuarmi uuma tupigineqartaqaaq naapinneqaraangama soorlu, aatsaavissuaq kalaallimik naapitaqarpunga, inoqarami ila. Taavalu inooriaaserput immitsinnut qujagisarnerput ila. Soorlu Hans Jukku uanga inuuneq tamaat immaqa nalunngilara. Soorlu ila taamatut qanoq, ilisarisimaneq. Taanna aamma pingaaruteqarami, nunaqqatigiinneq, utoqqaat ukua ila soorlu meeraasungalu nalunngilaannga, angajoqqaat kikkuunersut nalunngilaat. Soorlu taamatut, taanna aamma isumaqarami. Hans Juri, naggataata tungaatigut nipilersuusiortartorpassuusut inuusuttut nalunngilakka. Arlaatigut qarasaasianik imaluunniit guitarit allalluunniit atorlugit. Siunnersuissaguit nipilersuusiortartunut qanoq siunnersuuteqarusussinnaavit? Ka. Tassa alluttuarnarlugu. Tassa. Nutaaliussagaanni. Soorlu. Nutaaliussagaanni tassa namminiussuseq nassaarinnartariaqassavara ilaa tassami. Oppe. Namminiussuseq. Taava tassanngaanniit pinngortitsisinnaaneq takkuttarpoq. Tassa uanga taamaannik. Aallartikkama soorlu ilaarsiniakujuttarlunga immiussillunga guitar computerimi guitarerlugu arlaannik guitar ilaarsillunga taava nammineq riffiliorniakujullunga. Taava tassanngaanniit ineriartuarusaarnikuuvoq taava massakkut taamaappoq. Unnuk manna qujanarsuaq unnuigami pulaartuisinnaagassiuk Vivi Sørensen aamma Hans Ole Amussen. Amussenimik taangajaappakka. Taamaalilluta ullumikkut tallimanngornermi maajip ulluisa 25-ani unnugiaq toqqaannartumik KNR TV-kkut aallakaatinnera naammassivarput. Sapaatip akunnera naalluarisiuk unnussiorluarisilu. Ala, paingajaappassi. Eqqugassaqarpoq aningaasanik tassa imaappoq, atu kisitsipallalaarlunga 4500 koruunit. SMS-eqattaarsinnaanngorpusi massakkut. Tassa unnuk bingo allallugu 1717-imut. Tallimanngorpat tungaanut SMS-eqattaarsinnaavusi, tallimanngorpallu aallartikkutta paasissavarput kina 4500 koruuninnannersoq. Unnussiorluarisi. Unnugiaq aallakaatinneqareerpoq Salon Priscilla suleqatigalugu.